Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһиги Тэтим чааһа диэн биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиги кэпсэтиибит бу өрөспүүбүлүкэ агропромышленнай комплексын специалистарынан хааччыйыы бүгүҥҥү туруга хайдаҕай диэҥҥэ кэпсэтиэхпит. Онно дьэ бу тэрийээччилэр да баар буолуохтара, производство быһаччы үлэлии сылдьар да дьон баар буолуохтара. Онон дьэ бу биэриибит устата үс түһүмэҕинэн барыаҕа уонна дьонно уларыйа туруохпут. Бастакы чааһыгар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн судаарственнай служба уонна тэрээһин боппуруостарыгар управление салайааччытын солбуйааччы Александра Николаевна Колодезникова уонна Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университеттан профессор, эһиги бэркэ билэр киһигит тыа хаһаайыстыбатын наукаларын доктора Константин Максимович Степанов кыттыыны ылаллар. Дьэ, Александра Николаевна уонна Константин Максимович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кэпсэтиибит ис хоһоонун өйдөөтүгүт. Тыа хаһаайыстыбатын салаатын специалистарынан хааччыйдым. Бу үрдээх уустук вопрос буолла. Дьигин оттон биһиги уруккуну баҕарабыт урукку кэмҥэ оттон специалист бөҕөтө үөрэнэн бүтэрэн тыа хаһаайыстыбата үлэлээн производствоны көтөҕүүгэ олус элбэх тугу үөттэрэ диэн. Кырдьык көтөҕөннөр биһи кинилэри ахтабыт. Онтон кэнники ити сүтэн симэлийэн билигин ити боппуруос наһаа сытыытык турар билигин. Ити боппуруоска тохтоон кэпсэтэбит. Дьэ Александра Николаевнаттан бастаан тэрийээччи былаас представителэ буоларын быһыытынан дьэ хайдаҕай балаһыанньабыт? Здраволарыҥ. Кырдьык даҕаны олох сытыы вопрос буолар. Эдэр исписэлиистэринэн тыа хаһаайыстыбатын вообще агропромышленный комплексы барытын хааччыйыы диэн. Сылын аайы тэрилтэлэр потребность көрдөрөллөр. Бу 2025 сылга 298 вакансиялаахпыт диэн көрдөрөн олороллор. Онтон улахана диэн барыта хаама улахан били тиийбэт профессия диэн зоотехния. Зоотехниктар тиийбэттэр хаама улахан. Наадыйаллар диэн. Да, хаама улаханнык наадыйар специалистэрэ зоотехниктар буолаллар. Онно Өссө биир инник улахан эмиэ тиийбэт исписэлиистэринэн ветеринардар буолаллар. Вот. Оттон тыа хаһаайыстыбатын министерствотын өттүттэн эдэр специалистарга ый аайы төлөнөр выплата баар. Ол онно буоллаҕына эдэр специалистар бу үөрэхтэрин саҥа бүтэрбит Специалистар аан бастаан үлэҕэ киирээччилэр 35 саастарыгар дылы ол ол выплатаҕа выплатаны ылыахтарын сөп. Онтон үлэ үлэ миэстэтин биэрээччи тэрилтэлэринэн тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир тэрилтэлэр буолаллар. Только ити манна эмиэ туохтардаах билимэник нюансы баар. Ону Балаһыанньата араас-араас Да, араас-араас буолара. Онно буоллаҕына хайаан даҕаны туохха ой сельхоз хэттуон бырыһыан дохуоттара ол тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын таһаарар дохуоттара хэттуон бырыһыантан кыра булуоһуохтаах диэн условиялаахтар. Ол аата хайдах диэн? Ол аата ити ити дохуот уопсай ылаллар дьэ сыллааҕыларын. Онтон улахан аҥаара хэттуон бырыһыана барыта ити ол сүөһү көрөртөн били үүт туттаралларыттан эт туттаралларыттан хортуоппуй олордоллоро игин ол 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 дохуоттара булуохтаахтар онтон атын дохуоттары арендаҕа биэрэллэр например массыыналары игин диэби курдук ол онтуйдара до 30% условията оннук да условията аха ону таһынан ити туох хорох устудьуоннар үөрэнэ сылдьаннар уже туох бile хаһаайыстыба тэринэллэр. Ол аты билии сылдьар дьон курдук. Да. Аха, онно кинилэр били бэйэлэр хаһаайыстыба тэринэллэр глава болор буоллахтар. Ол глава туох хаһаайыстыба главата ол ол үөрэҕин бүтэрэр уонна уже хаһаайыстыбалаах бэйэтэ маннык руководитель курдук буолар буолла дии. Ол оҕо уже ылбат бу выплатаны. Кини бэйэтэ били үлэ. миэстэтин биэрэр киһи курдук буолан тахсар. Работодатель диэн буолан тахсар. Специалиһын үлэли тиийбэт кини бэйэтин көрдүүр да, көрдүүр буолар. Ол оннук. Уонна ити ол наоборот өссө ол хаһаайыстыбаларга үлэлии кэллэх кэлбит эдэр специалистар ылыахтарын син диэн. Уонна буллаана бу бэс ыйын хүрбэ түөрт күнүттэн хүрбэ түөрт сылтан бэс ыйыттан ыла Бу туохпут выплаталарбыт барыта налогтан босхоломмуттара. Ааспыт сылтан ыла. Ааспыт сылтан ыла. Инньэ гынан били урут, например, били 10 тыһыынча үп буоллаҕына, билигин уже 12 тыһыынчаны ылаллар илиилэригэр, например. Ити буолла уонна туохтартан тутулуктаа били үөрэхтэрин маннык уровни образования орто үөрэх, үрдүк үөрэх бүтэрбиттэри диэн сөп. Уонна туох рабочие профессии диэннэр бааллар сөп. Ол, ол свидетельствоннан эҥин ылаллар дии. Ол оннуктартан эмиэ тутулуктаах. Уонна өссө били оройуонуттан арктическай оройуоҥҥа үлэлээччилэр кэннэрэ үрдүк буолар. 13 район баар биһиэхэ оннук арктическай уонна плюс икки национальнай поселение баар. Нэһилиэктэр бааллар. Туһунан туһунан аха. Вот, например, ити Кэбээйигэ биир нэһилиэк Сиэбээн күөл, ол онно таба табаһыттар аха уонна Томпо районугар Тополинайга ол эмиэ нэһилиэккэ стадалар бааллар табаһыттарга диэн. Көрөр эми манна тохтоон иһилиэбит табаһыттар диэн этин ааттыҥ дии. Табаһыт специалист диэн өйдөнөр дуу, это өйдөнөр? Рабочая профессия. Рабочая профессия киирэр. Оленевод. Оленевод диэн. Кини оннук үөрэхтээх була. Э, свидетельстволаах Свидетельстволаах була. Оччоҕо Да, оччоҕо ааҕыллар. Оттон ыанньыксыт. Олор эмиэ бары маннык свидетельстволаах буолуохтаахтар. Аха. Доер машинного доение диэннэр бааллар. Машинист. Онтон ыйытыы үөскээн иһэр. Бу ыанньыксытын холобур биһиэнэ хабыс саҥа киирбит эрэ киһиэхэ. Эдэр Эдэр киһиэхэ. Специалист буолла. Специалист буоллаҕына, онтон рабочай профессияҕа эмиэ 35-тэригэр дылы диэн. Оттон уруккуттан үлэлиир киһиэхэ төлөммөт. 35 сыл саастаах. Дьэ, 35 сааһар. Кини холобур бу оскуола кэнниттэн сразу үлэлии барбыт. Уонча сыл быһа үлэлээбит киһиэхэ төлөммөт да. Оттон тугун свидетельствотын аҕаллаҕына. Курсу ылан ааһан оннук ыллаҕына диэн. Мин дьэтин тэһиэттэрэ Константин Максимовичка тиийээри гынабын дьэ эһиги оттон бу специалистарынан хааччыйар соруктаах үлэлии сылдьар буоллаххыт. Төһө киһи бары үлэлии сылдьары төһөтө атын хайысха. Оттон ити холобура ханнык баарар үөрэх тэрилтэтэ тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах тэрилтэлэр холобура араас анал орто сүһүөх, биһиги үрдүк сүһүөх үөрэх тэрилтэлэрэ холобура барыта бастатан туран били баҕалаах специалист буолуон баҕалаах дьоннору ыламмыт үөрэтэн таһаарабыт диэнди уонна ол үөрэтэн таһааран бараммыт бу оҕолор үлэлиир бу специальностарыгар үлэлииллэрин курдук холобура хааччыйабыт уонна оттон оннук диэн үөрэнэ үөрэтэбит уонна оннук диэн үөрэнэ кэлэллэр буоти ол кэм баран оттон бу кэлиҥҥи холобура уларыйыыларга ити кини эмиэ үчүгэй бааты кэпсээбитин курдук биһиэхэ эмиэ барыта маннык уларыйыылар үөрэххэ уларыйыылар иин киирэн тураллар дии холобура биһиэхэ үөрэххэ киирэллэригэр биир кэлим экзамендаах буолуохтаахтар дии онтон кэлиҥҥи сылларга бу орто үөрэҕи бүтэрэн бараннар кинилэр анал экзаменнэри туттаран бараннар үөрэххэ киирэллэр диэн дии биир кэлим экзамен түмүгэ суох диэн ол иһин орто үөрэҕи бүтэрбиттэр холобура кэлэннэр киирэллэр бу идэтиттэн тутулуга суох сөп онтон буоллаҕына үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран бакалавры бүтэрэн бараннар аны магистратураҕа бараллар дии онно эмиэ холобура ити трудоустройство эмиэ итинниктэр көтөн хаалар курдук буолаллар салгыы үөрэнэ барда игин диэн баар армияҕа барда онно барда диэн 100% бары бардылар диэбэккэ буолла ити барыта статистика уонна ити өппүтүн курдук барыта категориянан оттон маннык төһө оҕо холобура бу хүрбэ бюджет миэстэҕэ киирбит оҕо холобура 15 игин оҕо бүтэрдэҕинэ онтон ичини кыайыллан баран производствоҕа иһин биир ити статистика уонна бу маннык отчуоттааһын көрдөрүнэн холобура 33-тэн 77 бырыһыаҥҥа дылы кинилэр бу именно бу тыа хаһаайыстыбатыгар диэн бараллар. Онтон биһи университеппытыгар холобура ити ол Биһиги боростуой тыа киһитин өйдөбүлүнэн зоотехник, ветеринар диэн дии. Ол таһынан ити инженер-механиктар бааллар, ити лесной хозяйство диэн баар, биһиэхэ информатиктар диэн бааллар. Оттон били олох ирдэбилинэн хаҥа идэлэри уонна бу тыа сиригэр тиийбит специалистар элбэх киэҥ идэлээх буоллуннар диэн итинник элбэх идэни үөрэтэллэр буоллаҕа дии. Уонна оттон билигин холобура оннук хайааннар ити зоотехниктар тиийбэттэр диэн он зоотехниктар холобура эмиэ биһиэхэ факультет баар специальность баар буоллаа дии зоотехниктар ону холобура кинилэр бу араас хаһаайыстыбаны эмиэ тэрийэр менеджердэр курдук эмиэ үөрэттэн уонна билигин холобура эбии кинилэр экономическай үөрэҕи эмиэ ыланнар эмиэ бу хаһаайыстыбаҕа тиийдэхтэринэ билигин урукку курдук бөдөҥ хаһаайыстыбаҕа тиийэҥҥин чопчу зоотехниктыыбын диэн буолтах буолла. Эн уже тэрийээччи буолаҕын бу спецификатын барытын билиэхтээххин холобура билигин ити бааһынай хаһаайыстыбалар игин ити хайданнар киинэр эмиэ зоотехника наадыйабыт диэн үлэһиккэ наадыйабыт диэн буолар ону холобура племенной туохха хайысхаҕа үлэлиир эбэтэр бу этин үүтүн элбэтэр эккэ үлэлиир үүккэ үлэлиир хаҥа боруодаларга үлэлиир игин ону таһынан кини бу отчуоттары барытын оҥорор хайыыр буолуохтаах дии ол иһин буоллаҕына итинник интэриэстардаары ити хаҥа киирэр оҕолорго эмиэ инник үлэлэр эмиэ бараллар уонна оттон киһи туох даҕаныттан бу хас элбэх проблемалар тураллар тыа сириттэн дьоннор куоракка көһөллөр диэн оҕолор куоракка хаала сатыыллар игин диэн ол команда ити туох үлэлиир оҕо эрдэттэн үлэлиин эрдэттэн кини ити үлэлии иччан үөрэнэ сылдьаннар ити бу кинилэр да эттэн аһарда дии бэйэлэрэ хаһаайыста тэрийэллэр ол аата дьоннорун төрүт дьарыктарын илдьэ хааланнар били туох игин граннарга участвуйдуулар хайыылар ол иһин кинилэр били эдэр ыччакка тардыһыыны үөскүүллэр Бу кэнники кэмҥэ ити элбэх блогердар үлэлиир, хайыыр буоланнар ити. Холо ити барыта үөрэнэ сылдьар студент, он кинилэргэ алтыһан, он үлэлээн тыа сирэ били билигин тыа сиригэр үксүгэр интернет баар буолла, олох-дьаһах тупсар диэн, ол иһин онно эмиэ интэриэс, холобура ыччаттар ол дьиэки хайыһан эрэллэр диэн, ол иһин ити специальностарга эмиэ оҕолор үөрэнэ киирэллэр. Оттон биһиги кафедрабыт оттон непосредственно холобура Дьэ быһаччы эттэххэ, туох ити технолог переработки сельскохозяйственной продукции диэн ол аата кини улахан технолог ол аата бу аһы-үөлү астыыр таҥастыыр уонна продукта оҥорон таһаарар диэн дии ону уонна технолог общественного питания диэн баар ону холобура боростуойдук орохтор өйдөөбөккөлөр бу технолог диэн мастасыах үлэһитэ эбэтэр бу технолог общественного питания повар курдук аныыллар. Оох бу холобура үрдүк үөрэхтээх, ол аата туох баар бу технологияны баһылаабытын таһынан кини атын холобура экономиканы уонна ити араас предметтары эмиэ бартын үөрэтэн, омук тылларын бартын үөрэтэн кини халайааччы уонна бу хайысханы хаҥалыы тэрийэр туох буолуохтаах. Менеджер диэбит курдук. Ол иһин ити улахан туохтар тэрилтэлэргэ переработка улахан собуоттарга инникке холобур үлэлии бараллар. Окко баран билигин туох маннык бу иһин биир тиийдиҥ даҕаны эйигин улахан үрдүккэ дуоһунаска хамнаска олордон кэпсэттэр ол иһин кыраттан сааҕалыахтарына. Көрүнэ итиннэ мин ыйытыым этэ. Варя Светлана Николаевна Александра Николаевна эппитэ дии. Биһиэхэ кимнээх тиийбэттэр зоотехниктар. Ханна бардылар? Ити сыл аайы итинник туох тахсан иһэр сөп. Зоотехниктарга, онтон бу статистика трудоустройство биһиги университет ыытарынан, холобур ветеринардарынан хааччыйыы ол аата ветеринарка баран үлэлиир оҕолор диэн туохта бүтэрбит выпускниктар бырыһыаннара үрдүк. Эб онтон зоотехникка ити аҕыйах оҕус оҕо үөрэнэр буолан уонна халкыы ити магистратураҕа эмиэ үөрэнэ барар буоланнар ити холобура туох буолан хаалар сөп. Укумаата уопсай хайысха ити кырдьык зоотехния уонна ветеринария технология буоллаҕа ити. Наадыйаллар да диэн боппуруос наадыйаллар диэн. Наадыйаллар ити куруук аайы маннык биллэриилэри да ыыталлар, ити тэрилтэ салайааччылара да кэлэ сылдьаллар, көрсүһүүлэри ыыталлар уонна оҕолорго онтон билигин онтон хаҥа тугунан ирдэбинэ били. Целевой үөрэхтээһин диэн баар дии. Бу холобура министерство эмиэ сакаастыыр иһин диэтэ. Билигин оттон уларыйыы киирбитинэн бу работа ру диэн Россия үрдүнэн саайтка бу ханнык баар холобура фермер миэхэ наада диэтэҕинэ кини онно исписэлииһи заказтыыр уонна бу оҕону кини бэйэтэ ылар диэн холобура дии. Ол аата целевой үөрэх диэн. Урут целевой үөрэҕи бүтэрдиҥ, ол аата хахайырыгар үлэлиэхтээххин диэн этэ ити. Билигин бу чопчу холобура бу мэҥэ хаҥаластар. Ол иһин ити оҕолор холобура практикаларын онно бараннар, онтон өссө хаһаайыстыба сөбүлээтэҕинэ кинилэрэ эбии стипендиялыан дэһэп. Та маннык бэйэтигэр кыаҕынан буолар. Кыаҕынан буолар. Ол иһин ити холобура ара хаҥа хүүрээннэр итинник киллэрэннэр ити уонна бу поддержка бөҕөнү оҥороннор холобура ити специалистар кэдьик тыа иһигэр бардыннар дьэ биир бириэмэҕэ урут холобура иһин биир куоракка киирэ сатааннар араас үлэлэргэ эмиэ үлэлии бараллар бу ону оҕо туга эмиэ семейнэй балаһыанньата оннук игин диэн эмиэ хайанар урут били бүтэрбит эрэ барыта онно анаабыт сирдэригэр барыахтаахпын диэн этэ Көрөрө манныкка тиийдим холобур ити эттиҥ үрдээх элбэх идэлэргэ үөрэтэр эбиккит. Ото үөрэтэҕит да урут да үөрэппиккит. Аны туран манна эһиги холобур бу төлөбүрдээх туохха өйүүр специальностаргыт иһинэ зоотехник, ветеринар, технолог. Ох. Дьэ, мин онно тохтаарынам ити. Ох, оннук буолбатах. Онно экономистер эмиэ киирсэллэр, юристтэр эмиэ киирсэллэр. Инник общеотраслевые должности диэннэр эмиэ бааллар. Условията тыа хаһаайыстыбатыгар тиийэн үлэлиэхтээх. Тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтигэр. Тэрилтэтигэр диэн. Ханна да буоллун. Ханна да буоллун. Только ити улахан, например, туохпутугар промышленный Аха, промышленный тэрилтэлэрбитигэр гормолзаводка киирдэхтэрин, например, ылбаттар. Птицефабрика киирдэхтэрин ылаллар. Килиэпкэ? Килиэпкэ ылбаттар. Кинилэр тыа хаһаайыстыбатын курдук буолбатахтар да, промышленнай. Обрабатывающие производство диэҥҥэ киирсэллэр кинилэр. Ота кидик көтөрү иитэр фабрикаларга ылар буоллахтара диэн билин ханна барытыгар бааллар, онон тиннэ ылыахтаахтар диэн көрдүк. Онно киирбит ити этиллибит идэлэринэн киирбит ыччатка барытыгар төлөнөр диэн. Төлөнөр. Ханна да буоллун диэн. Ханна да буоллун. Бу туох баар в разрезе профессии и специальности диэн онно буоллаҕына рабочай профессияларга бу табаһыттарга суопардарга тракторист да баар подсобный рабочий диэн баар дояр ити итинниктэргэ бэриллэр онтон ити үрдүк уонна орто анал үөрэхтэр кэннэригэр онно уже бу бухгалтердар специалисты по кадрам, слесарь, инженер, лаборант, зоотехник, технолог бу балар юристтар игин бары кирселлер. Тинникте. Вот, ага. Араас хайысхаларынан бартыгар хайаабыттара биттикит диэтинни бартын хабахатаабыккыт бууга уопсай политикатын ыытар буоллахха тинникти. Ол иһин оннук. Эһиги онон тутуһан үлэлиир. Тыа сиригэр били интерес тардыыта диэн. Онтон интерес тардыллан, онно элбэх киһи үлэлээн, элбэх ыччат үлэлиир сиригэр биир ыччат тардыһар бар. Ол иһин ити политика дьиҥэ ыала хоруга оннук буолла ити. Биһи холобура интэриэһин эбили эбии профессиялары ылалларын били сүбэлээн, амалаан, уонна оннук программалары оҥорон, уонна оттон бу үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ кырдьык да хаһаайыстыбатыгар бараннар, бу аныгылыы тэриллиилээх хаһаайыстыбалар тэриллэн эрэллэр дии билигин ити хотоннорун туттаннар, ити астыыр да тэрилтэлэрин үчүгэй суос туттаннар, онно били үлэлиир эдэр ыччат билигин кырдьык сүрдээх интэриэстээх буолуохтаах уонна түрдэ даҕаны күүскэ үлэлээн хаҥалыы туохтары оҥорон барыахтаахпыт. Отоннук буолла диһаныгыт интерес улаатта дуһуохт. Ото улаатта дии бу кэнники кэмҥэ көрөҕүт даҕаны дии. Ити көрөбүт. Эһи үөрэтэ дьон эмиэ көрөбүт. Идеяҕа үөрэт. Оттон тыа хаһаайыстыба министерство көрөр дуһуохтун. Көрөр. Көстөр да. Көстөр гынан баран бир кыратык били урукку бугатын эрдэтээҥи туохтарынан көрдөххө кыратык түспүт например бу туох соглашение баттаһаллар эдэр специалистар үс сылга ону бу саҕаланыытыгар ылбыт оҕолор били үс сылынан уже бүтэллэр буоллаҕа дии уже кистээн киирбэттэр хаҥа оҕолор уже баттаһыахтарын наада дии онон көрдөххө маннык сыл аайы кыччаан иһэр тоҕо диэтэххинэ били бу ким. собеседник эппитин курдук оҕолор в основном туохха бараллар дальше үөрэнэ. Оннук бараллар итинник оннук услуги үөскээн хаалан оннук бараллар диye. Дьэһэ биһи де бу бастакы түһүмэхпит түмүктэнэр онтон билигин салгыы производство быһа үлэлииһиддэр дьон кэлиэхтэрэ онон дьонно кэпсэтиини истиҥ ыраатымаҥ. Дьэ күндү истээччилэрбит биһиэхэ бу иккис түһүмэххэ өссө эбии дьон кэллилэр. Бу производство быһаччы үлэлии сылдьар дьоннор. Ол курдук Туймаада агрохолдинг ити тыа хаһаайыстыбатын дьарыктарын саамай улахан тэрилтэ буолар буоллаа дии. Бу биэс хаһаайыстыбалаах тэрилтэ. Дьэ бу агрохолдинг тыатын хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччы Павел Ильич Семенов кэлэн олорор. Уонна Мэҥэ Хаҥаластан бааһына хаһаайыстыбаларын кооперативтэр ассоциацияларын бэрэссэдээтэлэ Ньургун Владимирович Габишев бу кэллилэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ эһигитин бу кэпсэтии кытыннара аҕалбытым дьэттэ быһаччы үлэлииһдэр дьон буоллаххыт итиннэ. Холобур дьэ бу агрохолдинг ити этиллибитин курдук биир улахан тэрилтэ буолар тыа хаһаайыстыбатынан дьонун манна ханаалааҕын этэрдээҕиҥ буолуо дии. Специалистэрин хааччыллыы боппуруоһа хайдаҕай? Үтүө күнүнэн. Оттон биһиги агрохолдинг Туймаада тэрилтэ хас тэрилтэлээхпитий? Биир, икки, үс, түөрт, бес, алта, сэттэ. Сэттэ тэрилтэлээхпит. Переработканы кытта холбоотохпутуна уонна птицеводствоны кытта холбоотохпутуна ол буоллаҕына Нерюнгринскай птицефабриканы кытта уонна убойный ыһыгын кытта билигин буоллаҕына ити сэттэ тэрилтэ иһигэр уопсайынан где-то 700 70 780 үлэ үлэһит үлэлиэн дьар. Ол иһиттэн буоллаҕына молодой специалист диэн курдук молодежь өттүгэр киэр хүббэтиттэн отуттарыгар дылы где-то 102 эрэ специалист үлэлиир. Ол аата уже туохпут возрастной период туохтара улахан оҕус. Онно основной биһи потребностьпит билиҥҥи туругунан эти зоотехния өттүгэр специалистар тиийбэттэр. Ветеринария өттүгэр тиийбэттэр, семенние өттүгэр тиийбэттэр үлэһиттэр. Онно холобура эти технолог өттүгэр эмиэ үчүгэй опыттаах именно специалистар тиийбэттэр биһиэхэ эмиэ. Биһиги буоллаҕына Самый главный критерийбит оттон, конечно, биһи өйдүүбүт, билим эдэр специалистар хамнастарын ирдииллэр, условия труда ирдииллэр. Уонна буоллаҕына оттон атын мотивирующий туохтары ирдииллэр молодой специалистар. Ол иһин буоллаҕына ити өттүгэр биһиги иһин бир улахан вниманиены уурабыт. Постоянно практиканнары кытта үлэлэһэбит. Оччо ЕГСХ-ны техникуму ЕГСХ-ны кытта, АГТУ-ну кытта постоянно үлэлэһэбит. Хаһан да отказтаабаппыт, ханнык практикан кэллэҕинэ куруук хаһаайыстыбаҕа үлэҕэ ыытан иһэбит. Кыралаан да буолар, ханнык эрэ хаһаайыстыбалар ханна даже төлүүллэр, но ол буоллаҕына уже кинилэргэ уже плюсом буолар буоллай. Холобура, эко-птицаҕа, бөртөҕө индиан итилэттэллэргэ биһи общежитиелардаахпыт. Студеннар кэлэн онно босхо олороллор. Тааттаҕа эмиэ баран үлэлииллэр, онно эмиэ босхо жилье биһи Практикатын бараллар Да, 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 да. Ага. Ол түгэр биһиги постоянно поддержкалыыбыт. То онно билигин бу үөрүөм этэ, холобура бу Өлүөхүмэҕэ биһи билигин ааспыт неделя икки молодой специалист, икки молодой зоотехник кыз буллубут. О, зоотехник Олох бэйэлэрин ысхытын биэрбит кыргыттар. Бэйэлэрин баҕаларынан кэлэн биһиэхэ Өлүөхүмэҕэ барыахпытын диэн баҕаран туран бардылар. Биһи холобура кинилэргэ сразу билигин биһи хамнастарын, условия проживания барытын тэрийэн, хайаан ыыттыбыт. На пустом месте буолбакка. Ол иһин кинилэр сразу сөбүлэһэн онно бардылар. Вот. То онно биһи биир өйдүүбүт. Холобура билигин эдэр специалистар уже өйдөрө-санаалара олох атын, биһигини кытта холоотоххуна. Холобура Центральная Россия специалистарын кытта Биһи куруук кэпсэтэбит, хайыыбыт, ол иһин кинилэр туох туох диэн маннык сүбэлииллэр биһиэхэ холобура. То баҕар атын туох буолуо, но ити эдэр специалистэрин билигин өйдөрө-санаалара олох атын. Тыа хаһаайыстыбатыгар кинилэри биһиги билигин маннык урукку курдук сразу привлекайдыр кыахпыт суох дииллэр. Ол иһин холобура кинилэри билигин биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар привлекайдыр буолбутун биһиги туох баар условияларын тэрийиэхтээхпит кинилэргэ. Начиная, да, начиная от зарплаты, проживания, там, даже там перевозка, какие-то подъемные индивидуальные. Ону барытын биһиги учитывайдыахтаахпыт. Оччоҕуна биһиги эрэ кинилэри тыа хаһаайыстыбатыгар тардыахтаах тардар кыахтаах. Эһэ кэпсэтэргитигэр болдьохтоох буолар дуу, итэр хайдах буолар? Баҕардары төннөр дуу? Ол киһи тиийэн баран баҕардары төннөр кыахтаах. Бүтэр дугубарга сөбүлэҥҥэ Биһи барытын на общих основаниях барытын Хас эрэ сылга кэпсэтэн биһии диэн буолбатахта. Үлэһит буолар буолар. Үлэһит буолар буолар. Но биһи эти эдэр специалисттары холобура билин привлекайдыр буолбутна инник условия тэрийэхтээх бүтүн биһи четко өйдүүбүт. Инник кымадахпытына, конечно, кинилэр атын направление талыахтарын сөп. Вот. Киһин буоллаҕына кадр тиийбэтигэр биһи маннык эмиэ туох биир токуга киирдибит. Маннык ити холобура туох дииллэр Центральная Россия диэки. Билиҥҥи поколение от 35 выше диэбит Ити специалисттары биһиги спокойно переквалификация оҥоруохпутун дииллэр. Тиийбэт узконаправленный специальностарга холобура эһиги ити токуйдаан дииллэр эмиэ. Биһиги холобура эмиэ ити эмиэ билигин токуйдуун дьыбыт холобура билигин ити миэхэ эмиэ билигин опыт бар урут Хатасскай свинокомплекска үлэлии дьыбыт биир специалист баарта ол буоллаҕына свиноводство төрүлээтэ в основном. Ону биһи кинини кыратык переквалификация оҥороммут птицефабрикаҕа ыыттыбыт. Ну, то есть инник үлэни биһи эмиэ ыытаатыбыт, потому что узкоспециализированный маннык направлениелаах дьоннорго син бир инник ыракыннахпытына туора Онтон онно төлөнөр да суохту. Инникке суох диэн. Кини урут ыллаҕа дии. Ылбыт эбэтэр үлэлиир диэн туга сөп түбэспэт буолар. Аны мээ хаалыстарга тохтуохха да бу бааһына хаһаайыстыбаларына кооперативтэр ассоциацияларын председателэ буолар буоллаан. Онон бу улуус киэнин барытын туталлара. Эһиги наадыйаат туох? Биһиги оттон бу эрдэ этиллибитин курдук эмиэ по всей республике диэхэ дии. Сытыытык турар проблема. Узконаправленный специалисттар тиийбэттэр, кадровый голод буола турар. Бу эрдэ этиллибиккэ бартыгар сөбүлэһэрбин. Уоннаттан билигин кэмэ уларыйан хата диэххэ сөп. Билигин хаһаайыстыба, бөдөҥ хаһаайыстыбаларбыт үксүлэрэ бэлэмнэр. Олор сотрудничество ол жагатыны специалист ыларга специалист ыларга, подъемнай көрөргө тоҕо диэтэр холобура биһиги специалистэннэхпитинэ более үрдүк уровеньга тахыахпытын сөп диэн бары четко өйдөөн олороллор. Үүт объема буоллун, эт объема буоллун, ыһыы да буоллун. Ол холобура именно үөрэхтээх уонна творческий подходтаах атын көрүүлээх специалистер наадалар диэн бары четко өйдөөн олороллор по республике. Бааһына хаһайыстыбалар диэн. Бааһына хаһайыстыбалар, кооперативтэр. Кооперативтэр иһин биир оннугу наадыйаллар. Ол баран бааһына хаһайыстыбалар хотуртааҥҥа диэри бэйэлэрин бэйэлэрэ эрэ көрүнэллэр. Онон наадыйар булбуттар үчүгэй эбит диэн. Наадыйаллара. Кырдьык да оннук боппуруоска кэм үлэ тэриллэн оннук ситиһин хайдах олох ирдэбилэ дуу. Үлэ тэриллэн онно тиийдибит диэххэ наада. Холобура в купе бу министерство да буоллун, АГАТУ да буоллун, уса олох хаамыыта даҕаны онно тириэрдэн кэбистэ. Ити баарын Павел Ильичтэн аһарбыта дии, бу тыа хаһаайыстыбатын техникуму бүтэрбит оҕолор тиийэн үлэлии дьаллар диэн. Аны бу оҕолорбут үрдэтиниэхтэрин баҕарыахтара. Чо ити боппуруоһу хайдах көрөҕүт эһиги? Манна этэн аһарбыттара дии. Холобур үрдэтинэ үксүн бараллар диэн. Кэтэхтэн кэтэхтэн үөрэниэхтэрин сөп биһиэх холобура үлэлии сылдьаннар үлэлии сылдьар онно киэлэргэ билигин үөрэниэн баҕалаах киһиэхэ туох араас көрүҥ элбэх ба Кырдьыктан оннук отоннук эбитэ кырдьык үрдэтинэ буолаана туох ким да утары турбат Дии. Хаһаайыстыбалар бэйэлэрэ Би маннык тимэ эппитиэхпин сөп. Холобура биһи агрохолдинг Туймаада эти зоотехния, ветеринария түгэр постоянно биһиги эксперттары, специалисттары ыҥыран семинар оҥоробут. Биһи агрохолдинг иһигэр. Ол үлэ адьахай туһалаах буолар. Олор биһи ити эксперттары ыҥыраммыт хаһаайыстыбалары кэриттэрэбит. Уонна онно туох баар сыыһаларбытын ыйан кэрдэн көрдөрөллөр биһи холобура ханнара тугура биһи сыыһа туттар буоллахпытына кинилэр постоянно биһиэхэ онно көмөлөһөллөр хайыыллар уонна рекомендация биэрэллэр ол онно биһиги ити зоотехниктарбытын ветеринардарбытын барытын куруук түмэн туох үөрэттэрэбит онно ити дьиҥнээх маннык производство үлэлиир эксперттэр туохтара адьахай туох көмөлөөх буолар. Э оннук буоллаа дии. Холобура кинилэр хаһаайыстыба олороннор бэйэ-бэйэлэрэ маннык туохтарыгар биир туох туохха дьарбахтара дии. Туох да хаҥаны билбэт биир сиргэ сиргэ буол. Ону холобура инник тас дойдуттан эксперттэр кэлэннэр Хоррор, конечно, кинилэргэ неприятный буолар. Холобура, кинилэр үчүгэй баҕайытык үллэһи дьэн дьэн ханныбыт тыллар. Ону буоллар эксперттэр кэлэн бу манна сыһылааҕа үккиттилэр, манна сыһылааҕа үккиттилэр. Ону өһүргэнэллэр, эҥин хайыыллар. Но оннуга суох хайдах да үлэ маннык сайдыы барбат. Ол иһин ити өттүгэр биһиги улахан тугу хайыыбыт. Итинник тэрээһиннэр ыытыллыахтарын наада итти. Уоннаттан бу мэһэ хааластырга эһиги ханнык идэлэргэ оттон наадыйаҕыт ордук бааһына хаайсыбыт кимҥэ наадыйаллар Антон этиэрдэппитим курдук олох хаамыытынан биһи үрдүк көрдөрүүлээх сүөһүлэргэ наадыйабыт ол эбэтэр ол сүөһүлэри ыларбытыгар биһиэхэ үчүгэй зоотехниктар наадалар да ата холобура ветеринария өттүн Саргылана Власьевна Тополина аннынан үлэлээн олорор ветуправлениебит бэйэтин кыаҕынан толору кыаҕынан үлэлээн олорор. Онтон зоотехния өттүгэр боппуруостар бааллар. Итиннэ үлэлиэххэ наада. Дьэ бу тыа сиригэр тыа нэһилиэктэр аайы тыа хаһаайыстыбатын специалистара диэн бааллар. Холобур иһин наадыйар эбиккит. Холобур хас биирдии бааһына хаһаайыстыба кыра да буоллун, улахан да буоллун, зоотехник тутар кыах суох буолла дьигинэ. Ду? Холобура, биир нэһилиэккэ үс-түөрт бааһынай хаһаайыстыбаҕа була холбооннор тандеме биир зоотехник үлэҕэ ылыахтарын сөп. Трудовой договорынан дуу, наймынан дуу. Холор онно механизма арааһынай бу хас биирдии хаһаайыстыба хас биирдии бөһүөлэк ирдэбилэ уонна объема индивидуальный ба. Индивидуальный подход ыллахха үллиэххэ сөп. Оттон биһи сөп эрэ диибит. Оттон хайдах тэрийэххиний? Холобур эһимэ Хаҥаласка итинниги. Хамнаһын ким төлүүрүй ити уопсан ити боппуруостар хайдах тэрийээрин аатын? Холобура индивидуальный диэн ди. Хас биирдии хаһаайыстыба иһин биир билигин рынок кэмэ буолан туохха үлэлиир доходка. Төһөнү элбэх доходтаах даҕаны оччонон хаһаайыстыба уровенэ таххар түһэр, соответственно ол же доходтан. Ону холобура доходун дөссө өлбөтөр сыаллаах оннук специалист тутуон сөп. Кини, допустим, олох боростуойдук эттэххэ, биир сүөһүттэн балтараа тонна үүтү буолбакка, үс тоннаҕа таһаардаҕына, кини ол специали биир эрэ специалиһи буолбакка, оннук үс специалиһи тутар кыахтанар, онон таһынан өссө неделимай фондата чиҥээн, халыҥаан биэрэр. Онтон билигин үлэлээн олорор хаһаайыстыбалар уонна хаһаайыстыба салайааччылара 100% өйдөөн олороллор диэтэхпинэ сыыспаппын. Чоннукка барыахтарын сөп диэн. Итини тэрийэххэ наада диэн. Тэрийэххэ наада диэн. Ону ким тэрийэрий? Ассоциация дуу, улуус дуу, тыа хаһаайыстыба министерствота дуу? Оттон бары вкупе үлэлиэхпитин наада. Бары үлэлэһэн үлэлээтэхтэринэ буолла. Политиката наада буолла дии. Онно тиийэн эрэ биттиэххэ наада. Тиийэн эрэ битте. Дьэ кырдьыктан да сүрдээх үчүгэй туох холобур бааһына хаһаайыстыбалар өйдөөн биһи манныкка специалистка наадыйабыт диэн хамнас да төлүөхпүтүн сөп диэн итинни этэр буоллахтарга туора ханныгар таһымҥа тахсыы буолла ити ураты туох аны уончалынан олох атын специалист суох кэлэн үлэлээбэппит диэн кырдьык да оннук буолла урукку хопкус саҕанаа көрдөрүүлэр оннук этэ хайаан да специалист баар буолар хайа да өттүгэр Ол иһин бу үөрэх тэрилтэлэрин кинилэр бу кузница кадров курдук көрүлүөхтээх бу дии. Оккома үгүс кэпсэтиигэ туохха бу кэлиҥки да кэмҥэ үлэҕэ киириигэ. Хаамай проблема диэн кинилэр холобура олоророннор мин холобура студеннарбын, выпускниктарбын кэсре кэллэҕин кинилэр этиэхтэрин сөп. Биһиэхэ опыттаах үлэһит наада, биһиэхэ үчүгэй специалист наада диэн. Бу оҕолор үчүгэй баатык үөрэнэн бараннар опыты ылар диэн атын буоллаҕа дии. Уонна үлэҕэ сыстаҕас киһи диэн, уонна атын көрүүлээх ыччаттар диэн эмиэ бааллар. Ол иһин оттон били холобура кэлэн үлэлии кэлбит оҕоннон бу үөрэх тэрилтэтэ сыаналанар курдук буолан хаалар дии. Ол иһин буолла ити бу билигин холобура ити бааһынай хаасталар хөпкө өйдөөннөр кинилэр бэйэлэрэ ити условия тэрийиэхпит диилэр бу агрохолдинг эмиэ хөпкө өйдөөнөр онно биһиги эмиэ оннук специалистар тэрийэн баран уонна ити туохпутунан эрэ буолбатар халгыы кинилэр эксперттэрин ыралларын курдук биһиги эбии үөрэхтээһини тэрийэммит хаҥалыы современнай бу киһини хэргэтэр эдэр ыччаттары тардар угуйар туохтар эмиэ тарыытыахтаахпыт буолла. Кырдьыкта онно эрэ кыннахпытына табыллар буоллаа дии. Итинник хата мин бу аҕыйах ыллаата эмиэ ыыта сылдьыбытым маннык боппуруостарга онно бугатын атытта. Билигин хайда эрэ эрэл баар курдук дии. Бары наадыйаллар, биһиэхэ наада зоотехник таҕылын. Ити хаама үчүгэй көрдөрүү буолар. Ол аата биһи тыабыт хаһаайыстыбатыгар тон кэскиллээх курдук дьокко. Биһи манан бу иккис түһүмэхпит бүтэр, үһүс түһүмэххэ көрсүөххэ диэн. Дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһи үһүс түһүмэхпитигэр өссө биир киһи кэллэ. Ол курдук бу Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччы Иннокентий Егорович Семенов кэлэн олорор. Иннокентий Егорович үтүө күнүнэн. Дьэ били ааспыт түһүмэххэ Эһи бэрэстэбиитэлгит эмиэ кэлэн кэпсээн барбыта Мэҥэ Хаҥалас улууһун туһунан. Ол гынан кини ассоциация председателэ буолар буоллаҕа дии. Эйиэнэ булаана бүтүн тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччы быһыытынан. Бу кадрынан кадрынан диэн өйдөбүл сөпкө этэбин дуу? Специалист кадр диэн тус туһунан буолбатах да. Биир буолар. Хааччыллыы хайдаҕый? Төһүрүн өйдөбүлэ биир буолла дии. Тэбиэхэттэн улууспутугар уопсайынан тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар бу сүөһү иитиитинэн буоллун, сир салаата буоллун, переработка салаата буоллун, уонтан тахха тэрилтэ, 14 тэрилтэ тэрээһиннээх хаһаайыстыба үлэлээн олорор бу кинилэр Бөдөҥ хаһаайыстыбалар бөдөҥ хаһаайыстыбалар диэн ааттыахха. Кинилэртэн бу тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһааралларын таһынан атын дьоннору, туора дьоннору үлэлэтэннэр, кинилэри хамнастаан, кинилэр бу дьонун сэргэтин иитэн хамнас быһыытынан төлөөн үлэлэтэ Сөп, ону таһынан оттон улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар бэйэлэрэ биирдиилээн уонна оттон аймахтарын кытта, дьиэ кэргэннэрин кытта иитэн олорор улахан эмиэ бөдөҥ хаһаайыстыбалар бааллар. Кинилэр отто сүрүннээн бу сезоннай диэн ааттааммыт, ол эбэтэр бу сайыҥҥы ыһыы буоллун, от кэмэ буоллун, эбэтэр сайылыкка таҕыстахтарына ыаһын буоллун. Ити курдук эмиэ кинилэр бу бэйэбит дьоннорбутун эмиэ хамнастаанынан сезон үлэһиккэ диэн буолар онтон дьэ именно дьэ кадр диэн кинилэр дьэ бу специалист специалист быһыытынан ылан үлэлээһиҥҥэ бу улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар чахчы үлэлэһэллэр күн бүгүн биһиэхэ ити тон туох диэн ааттыахха нууччалыы били аһаҕас вакансия диэн ол эбэтэр билигин ирдэнэр специалистэргэ киирдэхпитинэ билиҥҥи мониторинг уонна оттон туох хаһаайыстыбалартан ыйыталаһыы түмүгүнэн билигин ветеринарнай специалиспит улуус үрдүнэн билигин тиийбэт. Бу ветеринарнай управление да буоллун, сүөһү иитэр халаа хаһаайыстыбалара да буоллун. Ол курдук биһиэхэ уопсайа холобура сүүрбэ сэттэ араас хайысхалаах бу тон үлэ миэстэтэ аһаҕас буоллаҕына бу ветеринарнай специалистка биһиги 12 киһибит бу ветеринарнай специалист буолар. Ол иһиттэн бу управлениебытыгар биһиэхэ анаан-минээн уонча специалиспит тиийбэт. Бу оттон сүрүн төрүөтэ буолар бу хамнас бюджетный тэрилтэ буоларын быһыытынан кини бу хамнаһа определенно быһыллан хаалар. Ол, ол онон кини хайдах даҕаны үрдэтэр кыаҕа суох. Онтон тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбытыгар киирэр эбит буоллаха, биһиэхэ манна дьэ бу специалист быһыытынан технолог, икки технолог күн бүгүн тиийбэккэ олорор. Сөп агроном, экономист уонна биир икки механикка наадыйабыт. Уонна быстах та быстах диэн буолуо да улахан маннык анал үөрэҕи ирдэммэт бу сүөһү көрөөччү уонна ньирэй киниэрти икки үс эрэ специалистка тиийбэттэр. Ол эбэтэр бу анал үөрэхтээх били кадрдарга кэлиитигэр биһиги бу улуус үрдүнэн эмиэ наадыйан олоробут. Төһө даҕаны бу Сыантыр Дьокуускай куораттан чугас, суола-ииһэ үчүгэй, сибээс эмиэ быстыбат, уоннаттан интернет эмиэ баар кэмигэр тоҕо эрэ биһиэхэ бу өттүтүгэр эмиэ кэккэ боппуруостар эмиэ үөскүүллэр. Вот эмиэ өйдүөххэ наадалаах билигин бу биһиги били вакансия көрдүүбүтүгэр дьиэлэрин уоттарын сорох хаһаайыстыбалар булан биэрэбит диэн этэллэр. Улахан аҥардара дьиэ дьиэ өттүтүгэр кыһалҕа суох, биһиги дьиэнинэн уотунан хааччыйабыт. Уоннуттан бу хамнас алын кээмэйин кыччаабыта биэрэбит уонна бу тыа хаһаайыстыбатын нөҥүө көрүллэр үпкэ эмиэ доҕуордаһаммыт биһи эмиэ киирэбит диэн. Ону бара сатааммыт биһиги үөрэҕэ суох дьоннору ыламмыт, бу тэрилтэлэр эмиэ үөрэттэрэннэр бэйэбит төлөөммүт үөрэттэрэн бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин көрөр көмөтүнэн туһанаммыт дьоннорбутун эмиэ биирдиилээн оннук эмиэ үөрэттэрэбит. Ол эбэтэр кини атын культура эргэтиэр ду хайдах да үөрэхтээх буолла кини бу унньаайы халаата үлэлии сылдьар була агрономҥа бу холоро орто үөрэххэ дуу үрдүк үөрэххэ дуу тэрилтэ бэйэтэ төлөөн бу үлэлии сылдьан үөрэнэр баар баар онно министерство даҕаны бу биһиги правительство даҕаны итиннэ көмө оҥорор Итиннэргин балаһыанньа тахсар буоллаан. Да, балаһыанньаттан тахсарбыт эмиэ итинник ньымалар эмиэ туһаналлар хаһаайыстыба. Биһи ыйытыылары истэр буоллахпыт ду. Манна ыйытыылар те баар бастыгы түмэ. Үтө күнүнэ. Дьэ бары копай бу надулаах дьоннору тэтим чааһыгар быа эпиргэ таарды. Вопростары истиэххэ наада. Дьэ мин кыра агроном үөрэҕин бүтэрбитим. Уонна бу 69 хаарбар дылы бу идэни өрө тутан тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга сылдьан сүбэлиибин, амалыыбын. Дьэ боппуруом маннык, маары ити киириигэ хойутаан холбоннум. Ити төлүүбүт, төлөөбөппүт, биэрэбит диэн эттигит ити бүтэрбит туоха. Ол төлөбүр ити суумата төһөнүй диэн дьэ бастакы боппуруоһум, иккис боппуруоһум буоллаҕына 34 саастаах ыччаттар тэринэн хаһаайыстыба тэринэн олороллор. Дьэ түргэн курс баар да бу зоотехник уонна ветеринар иэнигэр. Ини биирдэ үөрэнэн кээһээри гыналлар уонна экономист Дьэ, ааҕар суоттуур. Саамай сөптөөх ыйытыылары Уус Алдантан Сандаман Дьяконов. Төлөбүр кээмэйэ төһөнүй? Эдэр специалистарга төлөбүр кээмэйэ диэн өйдөнүбүт. Специалист министерствоттан төлөнөр. Аха, министерствоттан төлөнөр. Ол буоллаҕына Арктика 13 оройуонугар олорор буоллахтарына 12 тыһыынча бу туох рабочие профессии. Атын оройуоннарга 9 тыһыынча диэн. Орто үөрэҕи бүтэрбит специалистэргэ Арктика оройуонугар 16 500 мөһөөх, атын оройуоннарга 12 тыһыынча. Үрдүк үөрэх кыһатын бүтэрбит оҕолор Арктикаҕа 22 500 мөһөөх ылаллар, атын оройуоннар 15 тыһыынчаны ылаллар. Ити хамнастарыгар эбии Эбии буолар диэн. Диктанты 3 сылга диэтиҥ да 3 сылга 3 сылга оннук төлөнөр буолла. Үлэлиэхтээх ол төлөбүрэ хамнаһын таһынан кэлэр. Аны туран бу үлэлии сылдьар дьоннор диэтэ 34 хаастаах дьон түргэнник үөрэнэллэр. Итиннэ мин эппиэттиэҕим. Ити холобура түргэнник үөрэнэр диэти рабочай специальностар холобура ылыахтарын сөп дии. Ол аата кини ветеринар буола ветеринарный санитар диэн специалиһи ылыан сөп. Ол баран ветеринарный фельдшер диэн орто үөрэҕи уонна ветеринарный быраас диэни итинник түргэнник үөрэнэн ылбаттар сөп. Технолог диэни эмиэ түргэнник үөрэнэн ылбаттар. Ол кэн баран холобура ити били идэни уларытыы диэн баар дии. Онно эмиэ ити холобура туохтардаах бэйэтэ. Холобура экономист, игин бухгалтер, юрист игин диэҥҥэ холобура эбии үөрэнэн баран шинник уларытыахтарын сөп. Эбэлэр тыа хаһаайыстыбатын үрдүк үөрэҕэ ылан бараннар кинилэр эмиэ түргэнник били туохха диэн ол баран биирдэ ылан холобура 3 ый үөрэнэн баран маннык специальность уларытыам диэн ол аата бу үрдүк качестволаах специалист үрдүк категориялаах специалист буолбат буолла дии. Баран билити кини холобура орто үөрэҕи бүтэрэн баран кэлин үрдүк үөрэҕи бүтэриэхпин сөп диир буолла кини били киирэн баран. баран майгынныыр үөрэххэ холобура билигин маннык условия иһин баар, били иккис курска иһин киириэххэ сөп, били туохтун туттаран бараан иһин диэн сөп. Оннуктарга уоннаттан ускореннай диэн эмиэ холобура көрүллүө. Ону кинилэр холобура биһиэхэ иһин биир барыта федеральнай стандартынан тугунан көрүллэр бати анал программа оҥоһуллан оннук. Онтон ону таһынан ити идэтинии, үрдэтинии диэн курстар бааллар биһиэхэ холобура институт дополнительного образования диэн. Онно ити баарын эппитин курдук кинилэр кэлэннэр специалистар үөрэнэ кэлэллэр, маны үрдэтинэ кэлэр эбэтэр фермердэр дьэ билигин элбэхтик үөрэнэллэр. Ону хаам үчүгэй диэн мин онно эмиэ били үөрэтэрбэр игин хаам кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэннэр онно элбэхтик хайыыллар уонна били интэриэс бөҕөтө буолаллар эптэ уонна да билигин көрөбүт дии холобура Аммалар Бүлүүгэ тиийэ сылдьаллар дииллэр Хунтаарга делегация барбыт көрдөххө барыта эдэр орто саастаах дьоннор уонна бу тыа хаһаайыстыбатыгар били үчүгэй хотоннору үчүгэй били хаҥа хайысхалары дьэдьэн үүннэрэллэр ойнору олору көрө бара сылдьаллар дии онон холобура итинэн хайаатахха холобура интэриэс уонна туох билим баар ол иһин производство төһөннөн интэриэстээх уонна төһөннөн хаҥа үчүгэй оборудованиелаах эппиэттиир ол олох-дьаһах таһынан оннук буолла били эдэр ыччат айыан тутуон ону маны элбэх ааҕар возможно элбэх бо ол иһин хаҥалары били хайаан били арыы эрэ оҥорон олорбокко хаҥа продукталары эбии оҥоруон таһааран баҕарар буоллаа Кэтэхтэн үөрэнии баар буоллаа дии. Оттон кэтэхтэн диэн ити холобура олох үөрэх ити били олох үлэлии сылдьар эбэтэр олох били бэйэтэ хаһаайыстыбалаах туохтаах онтон били манны хирэйтэн үөрэнии очно үөрэх онтон элбэҕи биэрэр буолла эдэр ыччат очно үөрэнэрэ Биһиги эдэр ыччат дибит отут биэһигэр диэтибит аны чур дөҥгөллө таһаараары сылдьаллар вопрос быһаарылла билигин киирэ илик онно тиэххэ наада буолла дьэ 35-гэр диэри отучча чэ 32-лээх үстээх киһи кэлэн мин үөрэх үөрэнэммин документ ыламмын бу туохха кииссиэм этэ диэн ол баҕа туолуо да уһуохту төлөбүргэ Тулуон сөп 35-тэригэр дылы включительно диэн бар. Соглашение баттааллар, докумуонун хомуйсар уонна заявлениены госуслуганнан биэрэр. Онно туох баар бирикээһин, трудовой договорун, выписка из госуслугаттан трудовой книжкаты нем бартын угар уонна заявление ыытар. Оннук гынар дии. Оччо кини үөрэх киирдэрэ Ылбытынан барар да. Киирдэр буолбатах. Документ Документтээх буоллаҕына. туһунан документтээх буолбатах. Отут биэһин аһан аастаҕына уже бүтэр диэн оннук буолар. Чэ инники диyoruz. Холобур ити Мэһэ Хаҥаласка инник специалист тэһэлбэҕэ ити бу төлөбүрдээх токулайдыр. Ата биһиэхэ хыллата ити төлөбүрүнэн хүлбэ. Мин өйдүүбүнэ хүлбэттэн Хүрбэччэ. Хүрбэттэн тахса. Специалистар туһаналлар бу олус тон туһалаах. Бэйэм эмиэ урут бу кооперативка үлэлии дьаммын маастардаабытым. Аан бастаан бу ясхааны бүтэрэн тиийэн бараммын дэриэбинэбэр Чыамайка нэһилиэгэр тиийэн хобуокка маастарынан үлэлээбитим. Онно бу Манчаары диэн кооператив баарыта ол кэмҥэ эмиэ хаҥа киирбитэ бу маннык төлөбүр диэн. Ол хаҕана хас 6 тыһыынча быһыылаах этэ. Хамнаһым таһынан маннык сберкнижкаҕа түһэр этэ. Түһэ турар. Түһэ турар. Антах тиийэммин хамнаһым кэлэр, онтон сберкнижкабар эмиэ мунньуллан сыл баһыгар атаҕар көрдөххүнэ ол 6 тыһыынча иһин элбэх эбиискэ буолар этэ. Көмө буолар буолла. Көмө буолар этэ. Онон бу эдэр ыччаттарга эмиэ үчүгэй хамсаныы диэммин бу правительство өтүрүттэн көрөбүн уонна оттон халхыы эмиэ ити хайысхаттан симэлийэн хаалбакка эмиэ үлэлиир эбитэ буоллар диэн. Үлэлиирин Үлэлиир бу. Оттон ити холобура билигин кэпсэтэ бу үчүгэй специалистары аҕалаҥҥы тэһик үлэлии сылдьар хаҥа бүтэрбит иин мин холобура маннык санаа кэлин холобура бу халайааччы кэлэн этэрди биһиги специалистары ылан баран бэйэбит хаччы төлөөммүт бу үөрэттэрэби дигин дииллэр ди онтон биһиэхэ билиҥҥэттэн оттон били үөрэххэ эмиэ хаҥа туохтар киирэ тураллар ди эппитим курдук целевой үөрэхтээһин диэн баа ол аата эһиги инникигитин көрөҥҥүт быйыл холобура кэлэҥҥит биһиэхэ маннык специалист бу ону биһи үөрэттэрэбит диэн работа рууга киирэҥҥит это холобура биһиги ону хүбэлии хаттыыбыт этэ хаттыыбыт ону холобура хайдара өйдөммөк курдук онтон билигин уже олох этэр эбит оннук гынан биһиги уже хайыы онтон билигин ханаатахха били холобура бу тиийбэт да тиийбэт диэн кэпсэтэ олоробут ди ол иһин мин сассын выпускниктарбын иттэх иттэхпинэ барта тиийэр курдук буолбатах ол иһин бу перспектива биһи көрүөхтэхпит ол аата ыччаттар интэриэстэрэ Уровня үрдээтэ, ол аата бу быйыл киирбит оҕо түөрт сылынан специалист буоларыгар өссө үчүгэй условия баар буолуо дии. Ол иһин бу оҕону эн эрдэттэн бэйэҥ ылаҥҥын иитиэхтээн үөрэтэн таһааран бэйэҥ үчүгэй специалист оҥостон Эһиги бу холобур АГАТУ-ну кытта уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта биир ситимҥэ үлэлиһи дьаатту сөбүлэҥ иһин дьон баар дуо? Сөбүлэҥ баар. Улуус таһымынан. Улуустар бу үөрэх халал үөрэх тэрилтэлэрин кытта барыларын кытта соглашениелар бааллар. Биһиэхэ бачча специалист наада диэн оннук баар буоллаа диэтин. Холобур Александра Николаевна ити улуустарынан арааран көрдөххө кимнээх ордук наадыйалларый? Бите географическай туун өйдүө Ордук кимнээх ханнык улуустарга специалистар наада биттэр диэн. Ордук ханнык специалистар? Чохоту улуустарга өйдөнөр буоллаа. Онно ветеринардар, техниктар оннуктан наадалар. Оттон бу киин Бүлүү бөлөх улуустан ыллахха. Онто ханна производство бар биир онтон барта тулуктаах ханна киһи үлэһит ханна специалист бар буолла даҕаны элбэх эн биир онно наада буолар. Уонна центртан төһө тэйэн иһэр даҕаны оччонон наада буолан иһэр дии. Кырдьык условия наада буолла. Условия хайаан да баар буолуон наада. Дьэ, бу бириэмэбит бүттэ диэн биллэрдилэр. Онон дьэ бу кэпсэтиилэр манан эрэ бүтүөхтэрэ уһуга диэхинибин тоҕо диэгин тыа хаһаайыстыбатын курдук бэт улахан салааҕа, хайысхаҕа куруутун үлэһит наада буолуо специалистар хайдан иһиэхтэрэ, уларыйан иһиэхтэрэ. Онон куруутун маннык баар буолуоҕа. Уонна биллэн турар тыа хаһаайыстыбатын сирэптэтинник төлөбүрдэри олохтуура тохтообото буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Эһиэхэ бары түүнү ситиһиини баҕара хаалабыт.